Country people, all this evidence dey mind blowing. This one reach wey be say dem go take put Juju Austin for inside Kirikiri. Because this woman too like Otumokpo. Haba! Juju Austin too like Otumokpo. That is the reason why I dey call her Juju Austin. Because the woman too go like Otumokpo and Kayimata. Ogini no Juju Ekwensu. Hey! Why not Sukwanike and rest in Jesus' name? Woman of three men. Ogini. Hey! My country people, oh. The one wey person dey see dey surprise person, oh. They say that e get some kind evidence wey May don go deliver give her lawyers, wey make dem open mouth say, "Chime." Dem open mouth say dem no dey do person this type of thing. Dem open mouth say, "Eweleke, is this how Juju Ekwensu used to do?" My people, it is not a small something, oh. The thing dey surprise even me. I go say, when will this woman rest? Like Juju Austin, rest in Jesus' name. When she go take rest and Sukwanike and rest in Jesus' name? Which day? I would like to really know which day, because this is too much, oh. This is so much. My ogbonge people, the matter wey just enter my caban, wey you dey see for the media space, now I carry come, oh. May Edochie don carry some certain things go give to her lawyers concerning the plan of Juju Austin towards May Edochie. They settle down, they plan all these things very well. Wetin they be wan do to May be say they be wan make am make the woman just, you know wetin I mean? Say the woman go come, if you not go underground, e go comot for media. If you not go underground, you no go come dey show again for the media space. It was well planned, but one thing led to another. God in his infinite mercy now said no to Juju Ekwensu, the Ekwensu woman prayer. My people, before we go enter this gist, I go welcome una first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs TV, I beg hit the subscribe button. Turn on notification, oh, so that una go dey notified anytime wey I take drop ogbonge gist like this. Now una go first see am. I want to say a very big thank you to my old, new, and returning subscribers. I appreciate una so much. God bless una. Now let's delve into the gist. No be small thing. To those wey dey watch me for Facebook, I beg hit the follow button and like the video. I thank una as una dey share the video. Woto woto. Now make we continue with the gist. Wahala dey say e no dey finish. My people, according to the matter wey I dey see for the media space, dem say Juju Ekwensu, say the kind of things wey Juju Ekwensu carry, wey e take go, wan take go do May something before, all those things, na im May don pile like this. According to wetin I dey hear, oh, they say May come arrange everything. Una know say that woman no dey talk too much. The woman dey allow action, dey do e work, oh. My people, na so they say May carry all the papers, go carry and give her own lawyer. Make dem do the needful. Make dem do wetin? Do the needful. You can call it the needful, and I can plainly call it the needful. My country people, oh, it is not a small something, oh. Like this, area red for Juju Ekwensu. She never expected it. She no believe say e go come up to be like this today. Because all her plan before for May Edochie na to bring am down. All the plan, they really sit down, they strategize all the things wey dem go do to the innocent woman. They feel say nobody go come speak for am. They feel say no man or woman go come stand to defend that woman. But you see wetin God dey do? Una see the handwork of God in heaven? God in heaven come say, "No, we will stand to support this woman no matter what." My people, oh, now, according to wetin I dey hear, they say they dey call on Juju Austin, which is May Edochie legal teams, carry another ogbonge evidence come out o. They say this evidence, they say e too go carry weight. Don carry am straight up to go meet the court. May Edochie na im bring am as per the type of thing wey Juju Ekwensu be wan do to May. The plans wey Juju Austin plan, wey e be wan do, as all the informations enter May hand, na so May take do, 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 transfer everything straight to her lawyers. Na her lawyers now, na dem come carry the matter go give dem for court. My people, my people o, no be small thing. As they carry am go give dem for court now, the court people, na dem come dey do the work. The court people now come talk am say, they come first tell May Edochie say, the legal team of May say, we go see how we wan take do our investigations. We go go through this very thing wey you carry give us to see how e be, if really na true. Na so they come do, carry out the whole investigations, my people o. As they carry out the investigations, lo and behold, they say everything wey dem do for that investigation was true. Say everything wey May Edochie complain about is true. Every papers wey e bring come concerning Juju Ekwensu, the husband gbaba, the woman wey be say na how many men don say don marry am na three men. Say na so, na Juju Austin na him do all those things. Wan go use all those things drag May down, wey come be say e come go come out now. Na those things wey May don hold for hand, don carry am give her lawyers now. Her lawyers now, na dem come carry am go give dem for court. Court come send Yul Edochie at the end of the day, after they don do their own research, don check everything according to wetin they don see. When they first send them those letters, like I said before, they told them say we need to do our own investigations by ourselves. The lawyers of May no just fit give them something, they will come leave am. They call on Juju Austin lawyer. They ask am, do you know all these things? That one say make dem leave am, make him talk with his clients first. He no know about this thing, but he wan talk with his clients. As he talk with the client, at the end of the day, they come still go detect say every of those evidence are true. All those things carry weight. They no fit deny. Now, they are going to meet for court to see how Juju Ekwensu go fit take deny. Na so they say they come go send the letter. They say na so the court, according to wetin I dey hear for media, say court come call on the attention of Juju Ekwensu. Say make dem dey come. Na Yul come talk am say dem go go, dem go come. Why dem no go come? Because dem know say that court for Ikeja na wahala o. If dem give you this thing, you no come, you don collect wahala like this. My people, the things wey dey for that thing, the evidence wey May don pile up, na that one be wetin dem no gree release. Maybe na because of say na this legal work, so dem no wan make we know now until victory don dey achieved by May Edochie. My country people, this Juju Ekwensu, there is no time this woman go take change except say she go don enter inside Kirikiri. Once she don enter Kirikiri, go relax, e go remove am for May Edochie body. I know say as May don pile up all these things, there is no way they fit take deny every of those things. They cannot deny it. What do you guys think? Drop it on the comment section. I am Patience Blogs TV. Make una drop una opinions for the comment section. Una bye bye.